Sen devam edebilirsin abi. Selamu aleykum. Ez ewta enu şan şima rê yew estanik vana bi ziwanê Zazakî. Înşallah ay ko tira fehm ku, zaf baş bo. Vanî zemanê verê de, ey estanikê ma gilana ma beytarê Dîcle û Firat, cawk a herrak ma hamey dinya, ay cawk Zazay ser o bî, ma wêre ra vanî. Vanî wêra de yew axa beno, zaf baş û zaf însan û zaf yardimê helqê xo keno. Ey rocê vano hîrê hebî cenî jê zî estî, cenîyanê xo ra hîç hes nêkeno. Ara jê û cenîyanê jê çin a. Ey rocê dişmîş beno vano wil ez ko cilanê xo degiş bika, cilanê axatê degiş bika, ez ko manê helqî de bigêra, ela milet mi ra vana se, çi mi ra nêvana, manê êl de, manê eşîr de ez bigêra, ela mi ra vanî se. Ey cilanê xo degiş keno, cilanê rijberan xo ra dano, gêreno manê şaristana, manê sûk de, manê kuçan de, sûkoyan de gêreno. Ey wêra manê şehîr de wexto gêreno, manê mehla ro, yewaş manê sûk ro vecîno şono teber. Hewnîno ku wêra yew bostan esto, eger yew mêrdim mando, eger yew difek dest o, dormarê daran keneno. Eno şono vano selamu aleykum, vano aleykum selam. Vano ti se kenî ewta? Vano ez wella eno bostanê min o, ez dormarê jîn kenena, enî daran zî kenena. Vano zaten ez feqîr a. Cayê çî tira bêro, ma semedê nifqa xo benê roşenî ma xo rê gênê. Ey vano ti çî çi kar ê? Vano wella ez yew rêwî ya, ez ewta ro vêrena. Vano ez ewnîya ti ewta xeftênî. Vano ez ameya hetê to. Ey padîşah nêvano ez padîşah, çunkî cilê xo degiş kerdî bewlî nîyo. Hetê jê roşeno bewlî û ay rijber, ay feqîr zî yew difek dest o, xeftêno, nihay ay difekî zî, boça difekî şiktaye ya. Lastikê jê keyenî, bewlî cilê jê keyenî, bewlî û feqîr o. Ey padîşah feqîra vano kî, axa, vano feqîr, vano şan ti mi nêhewênenî, vano ez zî bêra hetê to, vano rayîrê mi dûrî yo, ez şona. Vano ti emşo mi bihewênê ez bena meymanê to. Feqîr vano temam, vano bibi meymanê mi. Ey şan de beno oyo feqîr rayîrî ser nanî ha ewta ha wêra, ha ewta ha wêra yenî hetê kê feqîrî. Danî berê jê ro şonî zere, cenîya jê vecêna teber ek yew meyman zî mêrdê jê rey bîyo. Cenêk qîmet dana jîn în rê di wêna vana şima çiman sere amey, şima wêra heta ewta xeyrê amey, vana şima înşallah baş î. Vano baş. Vano mêrdê mi eno kam o to rey di? Vano willa o zî yew feqîr bi. Vano ez xeftenê, hame hetê mi. O vano ma mi rey di va ez emşo meymanê şima bena. Vano mo giroto xo rê erdo. Ey verêna Zazay meymanana hes kenî. Ey qîmet danî bide, nonê jê danî bide, cila jê rakenî. Ey cenêk hewnêna kî keye de çîyekî çin o, feqîrî. Ya mêrdê xo ra ewnêna, mêrdê jê ra ya ra ewnêno, ewnêna tay pîyanzê jîn wêra wo. Şona manê pîyanzî de xeclêna, tay pîyanz gêna wirdî kena şiwena, dekena tay ron wêra xo qilênena, ana meyvanî ver kena. Ey ya û mêrdê xo hindî ewnêna hes kenî cenêk, ya qîmet dana mêrdê xo, mêrde qîmet dano bide, ay kêf nay jîna, padîşah zî ewnêno vano maşallah, vano mi ana wa di hebî cenî û carmêdî ilk olarak ez ewnêna yewna hes kenî. Ey padîşah kêfê jîn jê yeno, o nonê xo weno, biyawnî sankî niha jî akerde û gêno nonê xo weno, weno, şan de beno. Vano ya, vano, ez misafirê şima ya. Vano feqet vana şima rê raşt vaja. Vano ez padîşayê enî şaristanî ya. Vano ti padîşayê enî şaristanî? Vano e. Vano qey to verê nêva ma pîyanz tena da to? Ey vano birayê mi, vano cayê kê şima pîyanzî vêşî cayê çî bi? De vano ne dar gayê to bi, ne biza to bi, ne bizêkê to bi ki ti ma rê sera vinî. Ez halê şima wîna şima feqîr bî, mi zî girot werd. Wella vano îştahê mi zaf weş bi, mirdî werd. Feqet vano ez nêzana eno çî vano, ti û cenîya xo ande feqîrî vano şima yewnana hes kenî, vano tifaqa şima baş a, şima yewnana hes kenî, vano anawa mi çî nêdo. Vano ma, vano e, vano ez ne ez qala xirab cenîya xo ra vana, ne cenîya xo mi ra vana. Vano ez yewa ja di nêkena, ya yewa mi di nêkena, ya hêrs bo ez vengê xo nêkena, ez hêrs bo ya vengê xo nêkena. Vano di rojê dinyayî, vano ma veyşan bî, ma mirdî bî, de yew pîzê ma nêzano ko anawa vêr. Ey van ya maya mina rehmetî vatê ki, vatê lacê mi, vatê çinêbeyîş qilêrê carmêrî yo vatê. Wexto ki çinê bi, qilêr o. Ey eno padîşa vano heyra vano, wellahî vano vano feqîr vano ez yew qal to ra vana wa zorê to nêşiro. Vano ney zorê mi nêşino. Vano mevac eno meymanê ma ame û kê mi ya zerra jê herme ya çimê jê cenîya mi do. Kesinlikle vano anawa çî çin o. Vano yalniz yew çî ez to ra vana. Vano vaj. Vano hîrê hebî cenî mi estî. Vano ez heme hîrina ana dana to, vano ti ena bid mi. Padîşahê mi anawa beno, ti vanî, vano heme hîrê zî rindî, qat qat cenîya to rindêr ciwanêr. Yalniz vano exleqê jî nêwin ez tira hes nêkena. Vano ti înerî rayîrê ser vano ez nişna. Padîşahê mi anawa nêbeno, vano beno. Vano cenîya to haway ma ya, waya min a, vano beno. Ez berez aye wa. Vano cenîya min a yew kê ma pirê altûn û xezînê ma estî. Ez exleqê jî vano to ra vano. Vano ko şêro dewman çî bitira û bero ke. Destê ja nêşono yew altûnî bixelisno, şona çî cîrana tira wana ana keye, rehet bena. Ey ma Tirkî zî enî gure ra vanê qelepotomanî. Vano heway jîn a, vano dizd a, vano heta çî nêtirawo rehet nêbena. Ey vano şar qalî keno, vano ez ko a cenî ra senî wa hes bika. Vano ê dîna zî, vano şona dewmana gêrena, şona kend roşena, dostê ja estî gêrena. Ez şona sefer, ez yena ki ked nîya şar pey mi di qalî keno, namê mi kena yew pere. Semedê ay wa vano ez ya ra ez nefret kena. Vano ê hîrina zî, vano eway serê herî ya, şitê herî werdo, ti vana qay eynî edetê herî tede wo. Vano ez vaca eno sîya wo ya vana sipîn o, ez vaca sipîn o ya vana sîya wo, ez vaca kerre wo ya vana herr a. Yanî ez çi vaca qarşû mi di yewna çî vana. Ez nişnaya bera rayîr ser. Vano ancax ti heqê enîna bêrî. Vano nêbeno, vano beno, vano beno. Ey beno, beno vano. Ey serê sibayî beno, feqîr heme cenîya xo gêno, oyo padîşah pêrey konî heme hîrê şonî saraya padîşahî. Padîşah gêno di ciwalê, hîrê ciwalê altûnan dekeno, vano feqîr enî ciwalan zî bigî xo rê şo. Û enî cenîyan zî bigî ber. Feqîr gêno heme hîrê cenîyan û ay altûnan gêno yeno. Ey padîşah zî cenîya feqîrî beno saray, ena saray di şuxulêna, wêra temîz kena, qîmet dana wezîran, qîmet dana mêrdimanê padîşay, ay mêrdimo ki yeno şono, her kes qîmeta jê dana. Nêverdena yew mêrdim bê no saray ra şêro. Saray bena weş, bena sankî wesar, bena gul û gulîstan. Ey kam yeno heyran û mihêrê a cenî yo. Ey feqîr zî ay heme hîrê cenîyan gêno beno kê xwu. Ey perê zaf î, gêno hîrê di hebî sarayan têqarşû di virazeno. Têqarşû di virazeno. Her yew saray di zî ber dekeno, yewnana hewnînî berî. Beytarê ay wir saran zî yew pird virazeno, ser o bin zî ro vêreno. Padîşah vano verê veynda a cenêka ke şona dewmana gêrena, dostê ja esto. Vano hela bê ewta. Vano padîşah qey to ra hes nêkeno, to ra xuy keno? Wallah vano ê mi edetê mi, exleqê mi esto. Ez şona dewmana gêrena, ez şona embazan gêrena, dostê mi estî. Vano ez ra ra giro pîsî mi ra yeno, vano semedê ay wa mi ra hes nêkeno. Ay wa û e. Ey vano bo mi ra bo. Vano mi saray virayşta, mi di hey berî dekerdî. Wexto ke mêrdimê to, dostê to hamê wa bêrê hetê to, ez kam de bera hame wa în bero bînê ra lez vecî. Ey vana tamam. Vana qet mevind. Paşa la, feqîr şono kura dostê ja hamey, o ay polo yeno, în ay polo şono, yeno ay polo yeno, în ay polo şonî. Ey na vano kî cenêk vana heyra vana derdê ana way nêancîno. Vana ez ey ra pey ne şona hetê embazan, ez ne dost kena, ez ne şona hetê aqreban, ez eno exlaqê xo terk kena. Ti exlaqê xo terk kena e. Soz, soz. Soz danê yewna, çand roj ara di şono, feqîr hewneno heyra ena cenêk sozê xo tewîşto, exlaqê xo visto. Vano tamam, to exlaqê xo vist, vano tu şo saray. Veynda aya dizdê keno, veynda ja dano. Vano ti bê hela ewta. Ya yena. Vano padîşah qey to ra xuy keno? Vana wella padîşah ez nêbena. Ez dizdê kena. Altunê ma zaf vî, xiznê ma zaf vî. Vano ez heta nêşira dewmana çî nêtirawa nêera keye, ez rehet nêbena. Ti çî tirawena e, eyb nîyo? Willa vano eyb o, ez bonder beya, wexto ke ez çî nêtirawa esto ya, ez nêweş kona. Allah Allah. Ey vano tamam. Vano bo mi enî di hebî saray virayştî, qarşû yewnan dî. Vano şo wêra ra çî bitiraw be ewta, ewta ra bitiraw ber wêra, wêra ra bitiraw be ewta, ewta ra bitiraw be wêra. Eslan ti nêvinda. Karê to eno. Cenêk wardena şona ay wêra ra firaqan tirawena bena wêra, wêra ra xalîyan tirawena bena wêra, wêra ra kondêsan tirawena bena wêra, wêra ra kewçikan tirawena bena wêra, nêvindena. Rocê, di rocê, hîrê rocê, çar rocê, vana heyra vana ez fek enî exlaqê xo ra veradana. Ez eno gure rayna nêkena. Soz ti nêkena, soz nêkena. Ey tamam. Vano şo sare. Ey hewnêno, feqîr hewnêno, yew roc şi, di rocî şi, hîrê rocî şi, çar rocî şi, cenêk dizdê nêkena. Fek exlaqê xo ra verada. Vano tamam, ti zî wêra vind. Veynda cenîya bînê dano, vano cenêkî, vano cenî, vano ti bê ewta war, xurima. Cenî yena war. Vano ti û padîşah qey şima pê nêkenî? Padîşah qey to ra hes nêkeno? Heyra vano padîşah, ez vana kî o vac eno çî sîyaw, ez vana sipîn o. O vaco kerraw, ez vana aw. O çi va, o vaco tarî yo, ez vana roşn o. O vaco roşn o, ez vana tarî yo. Esla ez goş bide nêdana. Se biko, ez yewna hewa vana. He, vano ana wa, vano ana wa. Ey dişmîş beno, mêrdimo ehmeq, însano ehmeq însan nêbeno. Niga xo dano kure ya kona manê aw xeniqêna şona. Ya xeniqêna şona, enî wirdî cenîyan gêno xo ver şanano, vera xo dano sara padîşahî. Ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yeno berê padîşahî, padîşah hewnêno keno. Padîşah vano bêrê şima xeyr amê, xeyr îman. Vano padîşahîm bigî enê cenîyanê xo, cenîyan bide zî şona. Vano to se ke? Vano mi kerdî însan. To senî wa kerdî însan? Vano wulay perey to dayî mi, mi berd di hebî sarayî viraştî, mi di hebî berî dekerdî. Mi aya ki zaf şona dostê ja esto, mi va bo ez kura ro bêra, Ay misafirê to, dostê to wa bero bînê ro şêrî. Qethan mevindî. Vano heta rojê, di rojê, hîrê roj, çar roj, vano ay wa ke, va ya tewbe ke, va zî rayna nêwa nêkena. Va mi çimê xwu ser na eke eno aşm tu ay wa gure nêkena. Van va ena însan bî. Van mi veynda dizd da. Van va ti zî bo mi ra bo. A saray ra bi çî bitiraw ber ena saray. Ena saray ra çî bitiraw ber a saray. Qet mevind. Vano ya heftêk berd, wêra berd, wêra berd, wêra berd, wêra. Vano ya mi ra va heyra ez rayna ana gurwan sarê nêkena. Sond we, vano ez hewneya kî eger heqeta ay gure hinî nêkena. O va mi ya zî girote. Vano a, vano la kan, padîşah vano a bînê kure, vano to cênîya min a bînê se kerd? Wellahî vano padîşah, vano aya mi da piro kewta û xeniqey. Senî to cênîya mi xeniqnay? Vano wellahî mi xeniqnay. Pekî vano to çî rê xeniqnay? Vano aya ehmeq bî. Mêrdimo ehmeq însan nêbeno. Tirkî vanî ya, vanî eşeklik baqî ya, vano nêşona însanê. Ey vano to çî rê xeniqnay? Vano bonî mi ra boy padîşahî. Vano wextê Îsa eleyhîsselam o. Vano Îsa eleyhîsselamî vano Rebbil Alemîn wehî daybi, Homay pîlî vano wehî daybi bide, vatbi ti merdan ganî bik. Dara wişk tern bik. Çayîro wişk hêşîn bik. Cenîya gedê nîyan tern bi wa gedan bero. Allay eme çî dabi jê. Hêşînanî biko. Vano Îsa eleyhîsselam rojê şaristanî de şono, vano yew mêrdimî di hebî kerrê girot ê dima kewto, Îsa eleyhîsselamî ver di vazdeno. Va milet vana Îsa eleyhîsselamî ra vana bo mi ra bo. Ti pêxemberê Allahî, ti nebîyê Allahî, Allahî wehî daya to, ti şînî yew gure ti ra vac ay mêrdim bimro. Ti mêrdimê merdan ganî kenî, ti delîyan weş kenî, ti çimo kor roşn kenî. Qey tenî mêrdimî ver remenî? Eno vano bo mi ra bonê. Vano Homay pîlî aya wehî daya mi. Feqet wehîya mêrdimê ehmeqî nêdaya mi. Mêrdimo ehmeq ehmeqî ri şono, wehî nêdaya mi. Semedê ay way eno ehmeq û ez zî ver di remena. Vano padîşahî mi semedê ay way cenîya to ehmeq bî, mi nigê xwu da piro ya kewt manê aw di xeniqîyay. Enî se vano wirdina exlaqê xwu vist. Aya ehmeq bî, mi ya kîşt. Padîşah vano bo feqî mi ra bo. Vano ti zaf yew mêrdimo aqilî vano. Wellahî vano înancîya mi to ra esta ki vano to în weş kerdî, aqil kerdî. Yalaniz vano mi ra, vano ti ey ra pey hêdî ti saray di benî. A cenîya xwu bigî, cenîyanê mi bid mi. Yalaniz ti ey ra pey ewta dî, ti saray dî, ti wezîrê min î, ti aqilmanê min î. Ti hinî ewta benî. Padîşah gêno wezîrî vera nê, feqîrî vera nêdano. Feqîrî keno wezîrê xwu. În wêra de eşîra xwu, êla xwu dewam kenî. Dêmek ewta yeno vatiş, her însan yeno rayir, mêrdimo ehmeq nîno rayir. Ehmeqî baqî ya, kê di manena. Semedê ay way ne vera xwu mêrdimê ehmeqî mekê. Şima ehmeqî rê çand qalî bikî şima poşman benî. Ez gilan ewta estanika ma qedeya. Ez vana gelê Zazaya baş bê, manê başê bê, ziwanê xwu rî, irf û edetê xwu rî, kulturê xwu rî ma wayirê bikî. Wexto ma wayirê nêkî se ma qedênî. Hadê xatir bê şima, weş bê, manê weşêt bê, şima hemînen serkewtiş wazena, xatir bê şima. Ez nuştoxê şardê Zazayan Koyo Berz a. Sûka Sêwregi dewda Mextelî ra ya. Zaza ya. Diyarbekir di, Sêwregi di, Dêrsim di, Çolig di, Çermûgi di, Xarpêt di, Erzîngan di, Aldûş di, Varto di, Palo di, Hinis di, Sêwas di, Qoçgîrî di, Hanî di, Lîce di, Tekman di, Zara di, heme, heme cadê Anatolî di ez a, ez esta, Zaza ya, şarê do xoser a, qadîmê na cografya, kihanê Mezopotamya ya. Her tim raştey vînena, raştey nuşnena, raştey ana ziwan û rafînena çiman ver. Semedê pêhesnayenda şaran û dinyay, nay ûna bizanê, Zazayê, Zazay girêdayî şarê nîyê, şarê do xoser ê, qadîmê nê dinyayê. War û weşey di bimanê. Gurgomo de payîzo, gonya goştê to biliso, tew, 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 bilkî, tew, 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 bilkî. Gurgomo de payîzo, gonya goştê to biliso, tew, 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 bilkî, tew, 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 bilkî. Şaro şar şono ware, ma xo kuve tewrare, tew, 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 bilkî, tew, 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 bilkî. Şaro şar şono ware, ma xo kuve tewrare, tew, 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 bilkî, tew, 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 bilkî. Ma bîme ve di zarancî, wendo bîme lal û kerî, tew, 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 bilkî, tew, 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 bilkî. Ma bîme ve di zarancî, wendo bîme lal û kerî, tew, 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 bilkî, tew, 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 bilkî. Sarbulê xo kora wardê, gêmin û to paca verdê, tew, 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 bilkî, tew, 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 bilkî. Sarbulê xo kora wardê, gêmin û to paca verdê, tew, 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 bilkî, tew, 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 bilkî. Sağ olun, var olun. Ah melemî, melemî, tim şay borî qelemî. Ez bîne meftûnê to, bîne dismenê alemî. Ez bîne meftûnê to, bîne dismenê alemî. Kênê to Rojê ke vara, royê mi guret mi ra. Ez bizon ke mireno, birayê pembeyê to ra. Gene rojê ke vara, royê mi guret mi ra. Ez bizon ke mireno, birayê pembeyê to ra. Ah melemî, melemî, şimşay burê qelemî. Ah melemî, melemî, şimşay burê qelemî. Zerya to kişt mekuyo, mi to kerda xo çim ra. Zerya to kişt mekuyo. Zaza halkına ve dünya halklarına rehber olmaya devam ediyor. Siz saygıdeğer dinleyiciler, yanlış duymadınız. Asırlardır karanlıklarda olan Zaza halkını aydınlığa kavuşturan bir kitap. Birçok dilde herkesin anlayabileceği bir şekilde yazılmış Zaza halkının en mükemmel tarihi. Ey Zazalar! Tarihinize, hafızanıza ve benliğinize sahip çıkın. Emekdar yenê, dewu de ma ra.